Hurian itu hata, nahinahulongan itu hata Yesus Kristus. Nunga masuk hita tuminggu dung ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Alanita puji matuhata, nang Roma nopot hita, lahu palohon hita, sian hagulapon tuhati uron. Pinuji matuhani, debatani Israel, ala ditopot bangsona, jala dipatupa haluaonna. Marhite parmingguata sadarion, dipaingot do hita, asa holan debatado tamasi pujion, atong hamu ale akaraja di tanoon, dohot sude aka bangso, hamu ale aka pangarajay, rodi sude aka panguhum ni tanoon, aka doli-doli dohot namar baju pe, hamu ale aka na tua-tua rap dohot aka na bajar, ikon pujion nasida ma goar ni Jehovah, ay sasada goar naido na tibul, diatasi hamu leon naido tanoon, dohot aka langit, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Aka diboto hamudo, na makorhon habengeton ni rohado pangujunan di haporseon muna, alay ikonadong do ulaw nang sundenggan di habengetoni, asa tungtang si tutu, jalahalak si sadok hamu, akan nahurangan di manangaha. Martua do na poso na mangulahon si songoni, didapot tuana di haroronai. Haleluya. Martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapun dohot hamoleoteon husobahon hami tuho. Marningot silehon mina balagay tu hami jol mana di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisian Banua Gijang alani hami.
gabena dangol do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di barani Betlehem, asa mamora hami, serajai jala tugu-tugu hami marhite-hite todim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatarnya nakmi. Amin. Mari demahita. Patik ni debata di minggu dung ari hatutu beni Tuhan Yesus, ima natar surat di 2 Musa 20 ayat 4 sahat rodi ayat 5. Dang jadi bahenonmu diho gana-ganaan, manang sumat-sumat dia na di banua gijang nang di tanoon, rodi na di bagasan aek nang di toru ni tano, dang jadi ho masobat tu nasida, manang oluanmu nasida, ayaw do jahuba di batam. Di bata parimas na mga luluhon hajahaton ni amana tu aka anakna, rodi sudut patuluhon, dohot paupaton, aka nasuguro hadiau. Atong rap mangidogo gumahita tu adopan ni debata. Ali Tuhan debata. Say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mari demahita. Masuk
Uriani tuhata di bagasan roha na hohom tatopoti madosata na godangi tuado panidebata asa tamahi tamajalo bagabagana taringo tuhasesan ni dosata. Ali Tuhan debata na badia jalana bonar, hodo na manopahami dohot saluhut jadi-jadianmu, dilehoko doho sahangoluan, madokon ho jadi tartopado, diatasi hamolion mudo tanoon, dohot akalangit, sikop do ulaun panopomu di hasianganon, alai dada holan ditopa, alai totong do diramoti, ditobus, dipai baru, jala di pasikopo marhite asini roham. Alanido iko sude na tinopai, mamuji dohot pasangapoko, aka langit dohot tano, aka hau dohot binatang, aka deke dohot pidong, aka raja dohot bangso, aka pengarajai dohot panguhum, aka doli-doli dohot na barbaju, akan tua-tua rap dohot akan bajar ikut do mamuji dohot pasangapon debata. Alai Tuhan salhut akan tinopaminung alam sega nunga sega tano laut dohot alogo ala ni hamok kuson nami nunga marsak akan tinopai ala jujut do hami hola nama karikoton ngulu nami sadiri. Dang parduli tu akan na humalia kami. Ajari mahami Tuhan. Asa saluhut na tinopami mamuji dohot pasangapoko. Marhite na mga ramoti dohot pauliulihon akan na tinopami. Asa marguna na tinopami Tuhan nguluan nami. Unang holan na paswa sa ehon huboto hami. Alay totong maparsidohot tami mga raudotisa. Asa gabi puji-pujian dohot hasangapon di guarmu. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, iho matama puji-pujian nami. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar, para si jala palat talup ni roha, jalana bazar doho, sa marpangulahi marohami dahami, kebay ni sa sama sude dosa nami, dangadong nahupang sahok kami, dukon ni asin ni roham. Hatigoran na pinatupan niya anak muro na hupangasahok kami tujulom. Di bahay ni pasonang jala puli mahami. Akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasasan di dosa. Molo tu ngadong manangis na berdosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala iba na do padengganan taringo tu dosata. Ngalay dada holan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Mari demahita.
Begema hata ni debata turpuk di hari Minggu dung ari hatutu meni Tuhan Yesus. Ima natar surat di Yesaya 61 ayat 10 sahat rodi Yesaya 62 ayat sahat sada rodi tulu. Tajahamang marsikat pasoring. Marlas ni roha situtu doau di bagasan Jehovah. Marulupolop dotodiku di bagasan debataku. Ainunga disulukot tuau aka ulos hatuaun. Baju hati goran dihohoson tuau. Songon panguli namar bulang-bulang mengaradoti hamalimon, jala songon oroan naung hinohosan. Ai songon tano na manubuhon suan-suanan, jala songon porlak na pasimbur tubuh boni na sinaburhon, tusi ikon songon ido patubuan ni Jehovah, hati goran na dohot puji-pujian, diadopan ni sandok aka parbego. Ala ni Sion dang tarbain ausit, jala ala ni Jerusalem dang olo au popomon, pai mabisar hati gorana, songon sodang ni mata ni hari, jala hatuonna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idaon ni aka bangso parbegu ma hati goranmu, jala saluhut aka raja hamulionmu, jala ikon margoarhon goarna imbaruho, si paboan ni pamangan ni Jehovah. Jadi gabe tupal hamulaon maho di tangan ni Jehovah, jala tupal harajaon di tangan ni debatam. Ido sahatna, martua ma akan atumangihon hata ni debata, jala nopyopsa. Amin. Mari demahita. Hatidakon maha porseotai, songon na hinatidakon ni dongata saha porseau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suhatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya todi parbadia at dorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal lo iba na di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo laho hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pamiamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate.
au porsea di todi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sugut daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na surasuda. Amin. Tabege matiting ni huriata. Shalom madihita amanginang. Selama hari Minggu madihita sudah ruas nihurata. Tabege majolo titing namasa dohot nanaing si pamasaon di huriata di saminggu bolonon. Naparjolo titing namaragam. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu dung ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala topik ni minggu ta ima holan debatado tama si pujion. Manang pujian hanya bagi Tuhan. B. Parmingguan di huriata. Hobartu keputusan di parhalado parmingguan di patupa pathali di ganup hari Minggu di huriat tahun ima naparjolo pukul 7.00 bahasa Indonesia, napaduahon pukul 10.30 bahasa Batak, napatoluhon pukul 10.00 bahasa Indonesia, napapaton pukul 10.30 bahasa Indonesia. Boy mata buka ibadah live streaming, dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari dan Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Hobartusi ruas nanang pasidohot tu parminggioni asa jumolo mandaptar tu parhalado sektor tabe jalai kon marsistu tu dohita mangulahon protokol kesehatan. Pakai masker, cuci tangan, dohot jaga jarak. Jala taparadebema hand sanitizer. Akadak danak marumur ditorun di 10 tahun, dang boy dohot marminggu di bagas gerejata. Diaka ruas na seboy mabuka YouTube tapake acara ibadah naung disagihon ni aka situa sektor. C. Nasorang. Nah di hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 di basa-basa hotuata dosa dadak danak boru di keluarga Niamata Bes PN Tambunan SSI inatai Alvin Boru Damanik AMD sektor opak C ipas do dak danaki suang soni nang natorasna. D. Ruas namoru manang namoding. Naparjolo na di hari Senin tanggal 21 Desember 2020 nunga marujung ngolu sahalak ina ruas nihuriata ima inata situa tumiar boru hutasoit tutup umur onop 4 tahun nah hinabaluhon niamata bunti manulang sian sektor opat C alamat Jalan Pelamboyan 10 nomor 10 tatang yakoma anggiat tumibul terapul keluarga nani tinggal honna jala totong di pargogoi tuhata di minggu sadarion dung minggu siang di patupa huriata do pangapulion tu bagas nasida nani huluon ni parhalado nagok tiki pinangidoma tu sude parhalado dohot ruas sektor opat C asaro madohoti pangapulioni. 2. Na di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 nunga marujung ngolu sahalak ama ruas nihurata ima amata insinyur PO Sirait MM tutup umur 50 tahun nah hinabaluhon ni inata insinyur Nur Intan Borutaba sian sektor Sadabe alamat Jalan Stella Raya Perum Stella Residen Blok E nomor sada tatangnya koma anggiat tumimil terapul keluarga nani tinggal honna jala totong di pargogoi tuhata. E. Naung marbagas na parjolo nunga majalo pasu-pasu parbagason Beni Putra si Manulang anak niamata Manulang almarhum tubuni inata P Boru Sitanggang ruas nihurata sia sektor 2B dohot orwana romance Boru Tinambunan Boru niamata T Tinambunan almarhum tubuni inata situa N Boru Manalu ruas ni HKBP ay Sopang
resok aik sopang. Pasu-pasu Parbagason di Patupa na di hari Selasa tanggal 22 Desember 2020 di Gereja HKBP aik sopang, resot aik sopang. 2. Nunga majalo pasu-pasu Parbagason Ricardo Joshua Hamonangan Sibarani, anak niamata Doktorandus J. Sibarani MPD, tubuni inata Doktoranda Marieni T. Boru Pasaribu, ruasni GPIB Maranata Subang, dohot Orwana Yuti Osep Pasaribu, boru niamata Doktorandus Saur Pasaribu, tubuni inata Doktoranda Darmawati Boru Sitindaun, ruasni Huriata siar sektor onom, pasu-pasu Parbagason di Patupa hari Sabtu tanggal 20 November 2020 di Gereja GPIB Maranata Subang. F. Nanaing Marbagas Titing Parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu Parbagason ma David Simamora, anak niamata Richard Simamora almarhum, tubuni inata Nostaria Boru Simbolon almarhumah. Ruas ni hurata sia sektor sadebe dohot orwana ertauli boru pandiangan, boru niamata Dasman Pandiangan almarhum, tubuni inata Tiasma boru si hotang, ruas ni HKBP Bodar si hudos sada, resot Andam Dewi. Pasu-pasu Parbagason di Patupa hari Rabu tanggal 30 Desember 2020 di Gereja HKBP Bondar si hudos sada, resot Andam Dewi. C. G. Majalo Tohonan Situa. Di Minggu Sadarion tanggal 27 Desember 2020 di Parmingguon 10.30 di Patupa Huriata do acara pajak konon calon Situa Toluhala. Ima marhite na pasahatot Tohonan Situa Tunasida na parjolo calo Situa Doktoranda Juni Boru Sihaan siak sektor opat E. Napaduahon calon Situa Marsaulina Boru Simatupang sian sektor onom. Napatoluhon calon Situa Adpenta Simanukalit sian sektor pitu. Tatangnya koma anggiat di pasu-pasu jala di Pargogoi Tuhata Nasida. H. Jadwal Parmingguon ni Huriata. Marhita titingop pinabatohon masude ruas ni Huriata tiki Parmingguon na pinatupa ni Huriata. Ima sesuai jadwalon asa taingot bema retahi tamadohoti acarai. Di Parmingguon hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 jam 7.00 pagi, jam 10.00 sore, jam 10.30 WIB malam. Ibadah bahasa Batak masuk jam 10.30 siang. Kamis tanggal 31 Desember 2020 ibadah masuk pukul 10.00 WIB sore. Bahasa Batak masuk 10.30 malam. Jumat tanggal 1 Januari 2021 bahasa Batak pukul 10.30 WIB pagi. Minggu tanggal 3 Januari 2021 jam 7 pagi, 10.00 WIB sore, bahasa Batak jam 10.30 siang. Parhepengon, taidama laporan keuangan aka pelian bulanan perpuluhan dohot aka hamoleteon dia kena so masuk dope di titingon sadarion, di hari Minggu naneng Roma di titikon, mauliate ma di sude ruas napasahaton pelian bulanan, dohot hamoleteon, perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun ni Huriata lam ditabay tuhatta masu-pasu dihita saluhutna. Songonima titing na masa dohot nanang si pamasaota di saminggu nanang ro. Boleh tema tapasada maruhatta martangiang mahita. Puji-pujian hamalateon upasaha rohan hami tuhale Tuhan ala asi dot holong ni roham dilihok kode petik itu hami ale Tuhan marpungu di bagas joromon. Tuhan nunga hubege hami nak kining nunga huede kamu ede puji-pujian na tau gabelas ni roham mele Tuhan. Nunga hubege hami nak kining aka titing na maragam di huriam. Disude aka pasu-pasum na pinasaha mo tuhami totong do pasahaton nami moleate tuhale Tuhan. Disude aka
ia nakon na pinalumuhemu turuas nami le Tuhan. Pasu-pasu male Tuhan dak danaki asa hatop ribu rumah godang. Pasu-pasu soninang tua-tuana asa nasida le Tuhan reta mabuan dak danaki tu bagas joromon nalau manada hoa le Tuhan. Ima si panubus hame le Tuhan. Suaksonia le Tuhan aka ruasmu naung jinom siat tonga-tonga nami le Tuhan. Dang somadate sudi aka rohani keluarga. Ala marsirang asida nasida sian perdagingon. Alai pos dorohanami di hole Tuhan hodo si pangapuli di hami. Hodo si pangapuli sudia ke keluarga natina dikonya sida. Pargugui masuda ke keluarga unang lalap na sida le Tuhan tarililu. Asa hodo totong mabain hati urod di parngulunya sida le Tuhan. Pangapuli totong di hami le Tuhan. Tuhan disudia ke program ni huriam. Nang mardalan le Tuhan. Na sedang berjalan dohok nanang si pamasaon le Tuhan. Tuhodo pamasaon nami. Tuhodo pasahaton nami le Tuhan. Asa homa Tuhan. Nama otoritas di sudie program ni huriam. Diaka pembangunan. Diaka sosial ale Tuhan. Homa totong na mga lehon. Dalan aka na totong boy si pasahaton nami. Tu sudia karuasmu. Na patut si bantuan nami ale Tuhan. Ale Tuhan disadarion na posom na naing majalo penabisan ale Tuhan. Tu amanami doho inanami. Tuhan mangidu hami ale Tuhan. Pargogoy na sida ale Tuhan. Urupi. Asaboy na sida ale Tuhan. Madalaton. Sude aka aha na naing sida laton na sida dihuraman ale Tuhan. Mabadenggan pasu-pasu keluarga na sida ale Tuhan. Homa na totong na mga leon las niroha. Asaret tanah sida ale Tuhan. Madohoti madalaton sude aka ulaw ni huriam. Pargugoy aka keluarga ale Tuhan. Ale Tuhan aka ruasmu na sebuah hami rap beribadah di gereja ale Tuhan. Alani aka namasaon pandemi 19. Mangidu hami tu ale Tuhan. Hodo na manopa portibion. Hodo na manopa sudia kaisina. Hodo na manopa ale Tuhan ahana masa di portibion. Alani ale Tuhan palpuhoma sahit na adong di Portibion tarlumobi di negara ni oleh Tuhan. Unang gabe tahutan kami. Alai pos dorohanami tu oleh Tuhan. Na lehonomu dari hami oleh Tuhan hasehaton. Hasehaton ni perdagingon. Pakua masudi akka imun ni tubuh nami. Asaboy oleh Tuhan mangalo kasahit. Na totong naro na mangarongam tu perdagingon nami oleh Tuhan. Tuhan satu kinai nang bigyon nami mahatam marsaringar di tengah-tengah nami. Buka marohan ang pikiran nami asa denggak kami mabegi hatami nagabiboy si dalat tonon nami si ganopare di gulo nami. Suang soni nang naposom napatirason hatami pasu-pasu parguguy lam tabay akka parbinotoan na totong pasahaton hatami. Asa taruli sudi akka zolma na porsinya tuho na hodo le Tuhan na si paluahami Tuhan. Tuhan, perdosa na godang dohami alay badia doho, jumolo sesa dosa pangalosyon nami. Asa tamahami totong majalo pasu-pasu, na totong si pasahatomo Tuhami. Pinuji marguarmu na badiay, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangyak kami tuho. Amen. Mari demahita hut mata papungu peliata.
Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian ni Tuhata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus barita nauli di minggutan sadarion ima minggu dung parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus imana diene sian pesalmen 140 ayat sada sahrodi ayat 14 hujahama dihita saluhukna titing madokon langit dohok tano mamuji debata. Haleluya. Puji majahoba hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana sude hamu ale akka suru-suruanna. Puji ibana sude hamu ale akka paranganna. Puji ibana ho ale mata niari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bitang akka namar sinodangi. Puji ibana hamu ale akka langit ni langitan. Dohot hamu ale aik akka na di atas ni langit. Iko pujion na sida magoar ni Jahoba ay madokon ibana jadi tartopama nasida. Jala ibana pahot akka nasida rodi saliling-lilingna dibahid do sada aturan jaladang halau sassa. Puji majahoba hamu ale akka nasian tanoon. Akka binatang ni laut rodi sude akka lung. Ho ale api dohot abbolas rodi timus haba-haba na pasauton hatanai. Hamu ale akka doluk do sude akka robean. Hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Ho ale binatang do sude pahap-pahanan. Akka gulomit rodi akka pidong namar habong. Hamu ale akka raja ni tanoon doho sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka doli-doli dohot na merbaju pe. Hamu ale akka na tua-tua rap dohot akka na bajar. Ikon pujon nasida ma goar ni Jahoba ay sisada goar naido natibul diatasi hamulion naido tanoon dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangso nai bahen puji-pujian di sude akka nani asianna di akka anak ni Israel bangso hasol hoton nai. Haleluya. Urian itu hatana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus molojupang tikki lasni roha marasing do sikap doho pabahenan molojupang tikki arsa ni roha. Di hati di kampus kami di STT HKBP say adong do barita manang titing di tikki mangan di ruang makan tikki mangan arian sa di bado titing taringo tu akana masa di tonga-tonga ni parnguluon ni akka mahasiswa. Jala jujuk do adong barita las ni roha songoni nang barita akka arsa ni roha. Alesada siya barita las ni rohai jala nama cai tinggil si pareo tu si
ima molo adong titing haroro ni wesel ima kiriman sian akkanatoras molo nunga diguari daftar niakka naro wesel kiriman sian natoras itu rasindo sikap do parangi ni akka naginuaran na disi itor takasdo diarahon akadongan rak mangan manang rak minum ima parbue ni las niroha molo nunga ro kiriman jadi marasing do akadongan sikapna parangena molo sa ro di ujung ni bulan lasoro kiriman sesongon na melos-melos mon berengon sesongon na so semangat do marsiaja seni mataida adong parbui adong sikap adong sada haibaruon dung jupang ibana ima las niroha songoni do nang parpesal menon gok las niroha do parpesal menon ala nunga jupang las niroha di bagasa dirina di bagasa ngoluna ima naong mula nasida sia tano habuanga di Babel nunga saha nasida tu tano ima tu Jerusalem alai di hati hamula nasida tu tano tu Jerusalem sian habuangan nei pitur humalapu do nasida bangso Israeli laho paturehon akan nasiga di huta Jerusalem dakaru di patari daun nasida lasni rohana babua nunga mula nasida sin habuangani alani ima marhite surat pesalmenon omma ajakan asa gok lasni rohana nasida jadi ajakani jauh-jauhi ima jauh-jauh na marsitutu tu bangso Israel babua nunga gok lasni rohana nasida ala nunga mula nasida sian habuangan di Babeli alani i tamado nasida memuji dohot pasangapon debata asa molo adong pejojo di somar hite pesalmen 140 aluon ima dada holan tu wakka jolma di jauh asa memuji dohot pasangapon Tuhani alai saluhut nati noppani debata didok nakit dison ima akka nadi banua gijang akka suru-suruan akka mataniari bulan bintang sude akka nati noppani debata akka nadi langit songoni nang akka nadi tanoon omma hataridaan jauh-jauh na marsitutu tu sadok akka nati noppani Tuhani laho madok asa di lehon rohana laho mamuji dohot pasangapon Tuhaninon ay nunga di lehon tu bangso Israel ima haluaon malua nasida sian habuangan di Babeli amwa kadongan na hinaholongan diodolhon di bagasan turpuhon ima tuakka natinoppa ima molotaida nakid di bagasa turpuhon sian ayat sada saha rodi ayat onom totu molo akan natinoppa sian ibana dui jala tu ibana do hapatianna dari dia untuk dia oleh dia itu yang mau ditekankan di bagasa turpuhon akan nati noppa ni debata sian ibana do isa sitongna jala ikom mula tu ibana jala ibana do napaturehon asa margogo hita marlas ni roha mamuji ikon narap doho ibana do hita sehingga semua puji-pujian itu berasal dari dia untuk dia dan oleh dia ima na ikon takas hasahatan ni puji-pujian ni sian ibana tu ibana
jala ibana sadiri na mangula di bagasan ngulutta. Taida Musa di ayat na mangihut ima di ayat pitu saha rodi ayat 12. Ima akan natinoppa na di tanoon, makin na di Banua Gicang, sonari akan na di tanoon. Jala secara khusus tu di ayat 10 sada, ima tuaka raja, tuaka bangso, doh aka pangarajai, doh aka panguhum, sude aka namarhuaso na di tanoon. Naneng dohonon na di si dang dong huaso na sida anggo so sian de bata. Alani inangpe marhuaso na sida iko tamado huaso na sida iko gabe puji-pujian hasangapon di Tuhaninon. Songonido nang di ayat 12 hamu ale aka doli-doli na merbaju akan na tua-tua, akan na bajar, lapatan na lau memuji Tuhani dan holan dibatasi, holan usia na poso ma, manang holan na matua ma, alai sude umur ikon memuji dohot pasangapon Tuhanino. Jadi dang boy dohonon rupani dohonon ninda poso, hamu akan na matua majo, ay ngajono tikimu memuji Tuhani. Dang bui manang dohono nina tua-tua awak kana posema anggo hami ijeu mahami. Dang bui dohono alai sude lapisan sude tingkatan ni umur ikon tutu si tutu memuji dohot pasangapon Tuhanino. Amwa kadongan na hinaholongan ni Tuhata puji-pujian ni hasahatan na ima tusada goar na tibbul di atas ni hamuliaon nei. Jala holan tu goarna sabindo hita memuji dohot pasangapon ai ibana do pargogo na suatu dosan jala ibana do mual ni nasa na adong asa marhite-hite puji-pujiani gabe marsangap goar ni debata buasa iko pujio debata. Apakah dia memang kurang pujian? Dang na hurang pujian anggo Tuhataino. Alai pujian ini gabe sada utang doi di hita. Ala nunga takas Tuhani mamasu-masu doh paluahok kita. Alani ikon sada kewajiban do ikon memuji dohot pasangapon Tuhani hita di bagasan ngulutta. Atong boado hita memuji dohot pasangapo Tuhani. Molo di pasal metulu-pulu edde hokamu ma edde nei baru. Lapatan na lau memuji Tuhani ikon adong do di hita sai songon na maredde. Songon dia do halak maredde. Maredde ima sian nasaroha. Ai molo maredde dang sian rohana bodo marsala ya do song ni meredde pungakur. Jadi martak ma matau dizulu HP tikki marlati dang ruama tahun. Jadi sepakat atong nasida dua ayat ma inna perkurun HP pamotuan ni dirjeno partakon wala sa ayat. Yoi marta imana buti. Saya sa ayat itor so imana hudu limana abe perkuri itor so dua ayat. Ene perkur do musena gabe mula imana musena. Jadi molo maredde manang na patu pahon akka na si patu pahon dang sian nasaroha totu gabe siga do akka pamujian di Tuhanino. Lau patu pahon edene baru pe dang didok ikon edene baru ikon syair ne baru alai adong sikap dohot perubahan pembaharuan ne baru di bagasan ngulutta ima pakkatayon na baru ditabolokon akan hurang do sikap parangi na baru dia kana hurang na selaon tasal puhon
ido diigil debata siya kita. Asa marhite-hite naung saha tu hita pasu-pasu. Oma minggu parpudi di tahun 2020. Ay molonunga songono sah tita tu minggu parpudi. Totu gokma nang las ni rohatta. Neng tari parmahita pigarina itu tahun ne baru. Alani molo sogok do las ni rohatta. Laho pasangapo Tuhani. Hape nunga songoni godang, songoni balga, pasu-pasu ni Tuhani di pasaha tu hita di minggu parpu di tahun 2020-on. Nunga hurang tamah hita di sino. Alani diaraho kita nuain, ditogiho kita, dijauh hita, asa marsitutu hita, laho mamuji dohot pasangapun ibana, marhiti-hite pakatayon, nadinggan marhiti-hite parange asa unang adong akapakatayon nasuhi do parange nasudinggan naso hinalomohon ni Tuhanibe di bagasan ngulutta lumobi lao manopot tahun ne baru tahun 2020 sada nanaing si pasahaton ni Tuhani itu hita ama kadongan na hinaholongan ni Tuhata las ubuk diobason adong ulaon pasahat tohonan hasituaon tutulu halak sian ruas ni huriatta tutu go las ni roha do molo dipilih Tuhani hita molo diparar Tuhani hita gabe ula-ulana alai nabora situtudo mangulahon ulaon na pinasaha ni Tuhani. Ay molo so niulahon siya nasaroha doho mangasaho Tuhani boydo gabi siga nguluta molo dang marsitutu hita mangulahosa. Dia mamaolna ima ibadu situa contoh Bekodoh inatta manang amata situa. Dang nagabi situa hudok. Alay situa. Dakola ni iya anak kope iko gabe situa parangena. Dakola ni setabi pananggape iko doho do parangena situa. Ay mang namar huanon pananggan ay parsuma do pananggani situa on. Boy do gabe dohonon na songoni. Parsuma do anak kon ni situa on. Boy do gabe dohonon na songoni. Alani ikon takasma pasahatot ta derita tu Tuhani asa Tuhani ma napatau hodo ho margogoyhon dangadok kita nanggo sadape natalup lau gabe naposona dangadok sadape dangadok alai nadipatau Tuhani do hita asa taingoti dangadong sada pehita natalup gabe naposo ni debata. Tidak ada yang bisa, tidak ada yang layak, tapi kita dilayakkan oleh Tuhan. Saya yang muda tidak mungkin memberikan firman, nasihat, arahan kepada orang yang tua, tidak mungkin. Tetapi dilayakkan Tuhan. Alani molo nunga dipatau jala di parar Tuhani hita argama tabai tohonani molo argado tabain akka jolma na humalya kita pe gabe dihargai mahita marhiti-hiti siani marsanga ma debata di bagasan ngolutta pos doro hatta molo nunga di pasaha Tuhani pasu-pasu di tohonan hacituaon Tuhanima madongani doho margogoyhon akana posona nang dijauh jala dipilit di bagasan minggu sedarion. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan muliati madiho las rohanami dipatari parhong ulu nami sah rudi minggu parpudi di tahun 2020. Alanyo Tuhan di las ni roha nami
diigil ho siya kami asa pasahaton nami puji-puji atu ho. Alani urupi hami Tuhan pargugui hami asa sadok ngolu nami parangi nami patuduhon parangi na hinalomohon ni roham. Asa marhiti-hiti ngulu namion gabe gok las ni rohani akka nahumalia kami jala parsidohot mamuji dohot pasang ngapukko. Ali Tuhan pos dorohanami sai na donganam muhami sah tari par tu tahun 2020 sada naneng silehonom mo tuhami. Pos dorohanami tahun 2020 sada nagabe tahun naguklas ni roha dohot tahun para sini rohau dihami. Ashi maroham takas di botoho holso ni rohanami juk ni rohanami inorhon ni pandemi COVID-19 siaon. Ashi roham salpuhom maun siap pertibion. Asa sonang suha ribu-ribu kami mamuji dohot pasang apoko sian sude sudut na mek na poso na magodang sah rodi nama tua pe. Alani o Tuhan patau mahami gabe akayana komu lau mamuji dohot pasang apoko marhite-hite ulau nami be parange nadinggan nahin alomoh ni roham. Atong setangi jalului ma pangiduan nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita laus tapasah ma piliata.
meita tu ulaun pasahaton tohonan hasituaun. Meredde hita bukwedde 156 ayat 4 di hatiha meredde Roma 7 calo situa dohot keluarga. Meredde meita. Pamudongan sahuria nunga jongjong nuaing di son natapilit bah situa di tonga-tongata. Naing pangidon na sida ma pasu-pasu sian tuhatai asamar gogo na sida mangulahon ulaon na sida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na tersurat di agenda dohot aturan peraturan HKBP. Ima parjulu pangula ni huria do nasida ma mata-matahon dongan akana pinasahat tu nasida dohot mangaramoti parange nasida. Molo di boto nasida na hurang ture parange ni manang ise ikon pisangon nasidai manang pabawaon nasida tu guru dohot tu padita asa dipature. Paduahon madasdas dongata tu parmingguan dohot manakasi alana ubahen nasorok. Patuluhon madasdas akka parsikola asa odop ro. Paopaton manikir akka namarsahit jala paturehon narikot tunasida dohot na terpatu pasa alai narumikot pasingoton hatani debata tunasida doho tu mangyakossa. Palimahon mangapuli akana marsak paturehon akana dangol dohot na pugus. Paunopon mangapuli akka sipile begu, akka parugamo na asing, dohot akka nalilu, asa dohot marsaulihon hangoluan na pinatupani Tuhan Yesus. Papituhon mangurupi paturehon akka guguan, dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Pawaluhon patupa database manang statistik ni huria di sektorna. Pasiahon ringgas madohoti sermon parhaladu. Ope hamu nahi naholongan naing takas boto on nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaon hasituauni
Di bahini alusia muma na husukutonon parjulu na olo doho mamarangehon parange natama di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma paduahon na olo doho majalo ulaon hasituaon songon naung di pajojor odeng tuhamu patuluhon na olo doho mangaraduti sude sian nasa roha doho sian nasa gogomuna hobar tu hatani debata molo naung sada roham mangului jala marpadaton sudenai di jolo ni debata dohot di jolo ni dongatta sahuriaon dokma alusmu ale adventa si manukalit hupasaha matuho tohonan situa di minggu sadarion minggu dung hatutubu ni Tuhan Yesus 27 Desember 2020 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Yohanes 15 ayat 5, akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa yang tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Sai di pasu-pasu jala di parohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus maho marhite-hite tod di parbadia laho makkaburjuhon siulaon napi nasaha tuho sadarion bahen hasangapon di goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Doktranda Juni Borusiahan hupasahat matuho tohonan situa di minggu sadarion minggu dung hatutubu ni Tuhan Yesus 27 Desember 2020 di HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari. Saya Petrus 5 ayat 2, gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu. Jangan dengan paksa, tetapi dengan sukarela sesuai dengan kehendak Allah. Dan jangan karena mau mencari keuntungan, tetapi dengan pengabdian diri. Amin. Sai di pasu-pasu jala di parohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus maho marhite-hite tod di parbadia laho makkaburjuhon siulaon napi nasaha tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin.
Ale Marsaulina Simatupang sarjana ekonomi. Hupasaha matuho tohonan situa di minggu sadarion minggu dung hatutubu ni Tuhan Yesus 27 Desember 2020 di HKBP Tanjung Sari, Resort Tanjung Sari. Yohanes 5:10, bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Amin. Sai di pasu-pasu jala di parrohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus maho marhite-hite toddi parbadia maka burjuhon si ulaommu na pinasaha tuho sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianay. Amin. Balikana mahamu mangadupun ruas ni huriata. Hamudongan sahuria di HKBP Tanjung Sarion, jakon hamu manasida di bagasa dame, sude mahitaon manggogo tu mangyakon nasida, asa majadi ulaun nasidai, huhut makorhon hasangapon ni Tuhanta Yesus Kristus, Raja ni huriai. Sude huria. Hujakon hamima tutu nasida gabe parhalado di huriani Tuhata di bagasan holong dohod dame nasian Tuhatai. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho alania sini roham diak kadongan namion. Saitabay maturohana sida akasi lehon-lehon ni toddi parbadia. Asalam marroha jala margogo na sida mangaraduti tohonan nasaha tunasida sadarion. Asi maroham dohot disude ruas ni huriamon. Asalam hot ha porseaon nasida be. Jalalam ture parangin nasida mangihut toko. Sungguli marohanami asa masih holongan. Unang adong si pisangon dihami, asalam rarat harajaumu, jala marmulia guarmu nabadiyai. Amin. Hudul mahamu maridehita. Madokatama sian situa na baru macalo tohonan diwakili inang situa Marsaulina Boru Simatupang SE.
Shalom ma dihita manginang. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tamama dok moliate hita tutuhata ala dilehod dope dihita tiki di minggu na parpudi di bagasat taonon. Laho pa Jupang di bagas joron itu hata marhite-hite hatana. Alani tamahita tutu marlas niroha mamuji dohok pasangapot tu hatai. Di amang pendeta resort na hormati hami. Suak songoni damang day nang full timer di HKBP Tanjung Sari. Suak songoni nang damang day nang parhalado HKBP Tanjung Sari. Terlumobi ruas ni HKBP Tanjung Sari nahu haholongi hami. Moliate matutu tapasahat tutu hata ala di bagasat tikion. Di dahot hata tiki di hami laho majalo tohonan hasituaon. Di bagas coron itu hata di bagasan sadarion. Di pangajarion nang hujalo hami siat damang day nang full timer selama lebih hurang 2 tahun. Godang dope nalau si pasikopon nami. Dia ka pangaredeon nami di namangula di hurian itu hatta. Alani mangido hami dohok gomos tu damang dainang asa buat kamu hami di bagasat tangyangmu. Jala toktong dihita dong kerjasama na dinggan. Asa boy hita patuluson saluhut ulaon itu hatta di hurion. Di damang dainang full timer nang pasahaton pangajario di hami madok moliati hami amanginang. Setu hatta matutu na toktong mamasu-masu aka ulo muna. Sok songoni nang di damang day nang parhalado. Asa toktong niya di bagasan habengeton hamu laho mangajar-ajari hami. Songon situanay baru. Ala mace gudang dope hahurangan nami. Asa unang si hasurahak kami dia ka ulon nami. Alay toktong mahamu mangajar-ajari hami di bagasan labas ni roha. Songoni majo hata sauti sian hami. Setu hatta ma nama masu-masu hita saluhutna. Shalom. Diuduti ma mewakili parhalado doho ruas ni huriata. Sian sektor 3. Dang naung diunjukkan sektor 3. Ala so diunjuk dope amang ganti mak. Amang situ ada Trandus Gandhi Tampunan. Shalom madita sude. Halo. Songon na mewakili ruas kami sian ruas madok moliate di hamu parhalado nami sudena soninang tarlumobi di kita ruas nang tajakod do anggo situa nabat ne baru tulu hala situa. Jadi tangyang nami asabui hamu tutu melayani dengan baik. Di tahunon di bulan Desemberon nunga terpilih eporus ni HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Ala sering ko kami pajupang jala donggo keistimewaan ni beliauon. Idok konibana serep marhobas. Jadi konido tong situa asa serep marhobas. Mang napigahali kami pajupang do eporuson
Say pertanggiang anggo opungon. Manginum air putih pe ya hamirap ajo lo martanggiang mahitaina. Jadi macai budang do naboi memuji anggo di pertanggiangan ni opung emeritus opung Robinson Butar-Butaron. Jadi sayang gia ma akasi tua nong ditabal honon songoni nang hita sude asa mangihun asa boy hita serep marhobas serep melayani jala moloon gabe panutat di hita posto rohanami anggo si tua na baru dilantikon menjadi panutan di HKBP Tanjung Sari. Ido pangidon nami sian ruas ni HKBP oras madita molate madituata. Mulati madituhatta songoni nang dihita saluhukna lumobi di nang madokata nakin sian hami padita resort pasahaton selamat ma di hamuna tulu amanami do inanami nang macalo tohonan situa pangiduan nami haringkas summa mangulahon hobartu ulaon tohonan hasitua uni di tonga-tonga ni huriai alai lumobi ma parjulu sia dirita sian keluargata songoni nang disadok akan nahumalia kita. Sai hita ma parjulu mabay nadinggan. Sai hita ma parjulu mabay nadinggan sian akaruas ni huria. Asa tada hasurungata songon pangula naung dipatau Tuhani. Jala sudema keluarga rade mengurupi nasida natulu asa menjadi aka ulawan nasida alai totong ma marsi hoho tutuhani hita asa Tuhani na pasauton tuhatta ma mamasu-masu do margo kamuna di ulawan na pinasaha tuhamu sadarion ipasu-pasu Tuhani ma hita sude ruas ni huriata asa anggiat lam uli lam denggan akka pakobasion di tonga-tonga ni huriat taon bain sangap di tuhatta molate marid di mahita laus jongjong mahita saluhukna martangiang mahita ali dibata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasatami masian na nileumi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutjus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion puhai maruhanami marhite-hite todim asa lam hutadahami godang ni silehon-lehon itu hami asa lam kirkir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajammu, sai saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hangulua siapare, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Di hamua kamanami do inanami hami saluhukna parhaladu ni huriatta hakabipi Tanjung Sari dumubi hami nama kuba si di minggu hari non pasahaton selamat hari minggu ma dihita saluhukna tajamottom matotong hai pasotta jala sai di ramoti tu hatai mahita asa sai horas-horas hita saluhukna rak madok mahita tulu hali horas.